Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu, qala, ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, wa nakhussu bizikri Raisul Ma'had Pondok Pesantren Guluk-Guluk Late, Hadratal Kiram Kiai Haji Bashir Abdullah Sajjad yang saya muliakan. Hadir saat ini Ketua Madrasah Diniyah Kiai Haji Mustafa Irfan, Lc., yang saya hormati pula. Di samping kiri beliau ada Kiai Haji Muhammad Syafi'i Ansori yang barusan dalam penetapan kepengurusan yang baru, beliau kapasitasnya sebagai kepala kepesantrenan di Pondok Pesantren Annuqayah. Yang saya muliakan, hadirin kaum muslimin, muslimat, para wali santri, rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah di pagi yang cerah ini, Al-Fakir Abdul Malik Sanusi dari Beringin Rak-Karak Bendabesa èparèngè sempat hadir sapanjang kaulâ odi' buru mangkèn èonjhâng ka Pondok Pesantren Guluk-Guluk. Ini merupakan pertemuan awal, harapannya dan mudah-mudahan pertemuan samangkèn akan menjadi pertemuan awal yang terus berkelanjutan. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Kapasitas saya tadi disebut sebagai penceramah akan memberikan tausiah terlalu tinggi. Kaulâ hanya sekedar manusia biasa, dan saya ingat benar apa yang disampaikan oleh Abu Bakar As-Siddiq ketika beliau dilantik menjadi khalifah penerus Baginda Rasul. Beliau menyatakan, "Inni qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum." Hari ini saya dipercaya untuk memimpin dan mengatur, berbicara di hadapan kamu sekalian. "Wa lastu bi khairikum," padahal saya ini bukanlah orang yang terbaik di antara kalian. "Fa idza ahsantu fa a'inuni." Andai saja apa yang saya bicarakan atau yang saya kerjakan benar, maka bantulah kami. "Fa idza asa'tu fastaqimuni." Tapi andai saja ada salah dan keliru, maka luruskan kami, benarkan kami. Karena ka'dinto nèka ampon ghudhângnga para alim, para masyayikh, al-alim, al-alamah, dhâddhi ghulâ èsto, mènabi ta' kèng karna adab dan kasopanan, ghulâ ta' endâ' apidato è kanto para rabu. Mèlana ghulâ cè' sennengnga ghin-pangghin sareng panjhennengngan, bânnè kèng karna ta' nemmo lako Kè Malik hadir ka kanto. 10 hari yang lalu saya masih ada di Kalsel, Kalimantan Selatan. Ketepatan kaulâ paju ka masyarakat Banjarmasin. Sabtu malam saya di Martapura dan saya diundang oleh PT Minamas milik Malaysia yang pekerjanya orang-orang Indonesia, kebun sawit. Saya ceramah di Selabak State, di Sangko State, kemudian di Randy State. Molè ka compo' bâri', tapangghi bân ma' nyaèna è bungkonon, senyum melihat suaminya datang. Mohon maaf nih, saporana sè rajâ. Ketika dia mencium tangan saya, kemudian dia menatap wajah saya dan berkata, "Kak, napa, Lè'?" "6 hari kau tinggalkan aku." Hanya sekedar intermezzo saja, bahwa yang namanya karakter, sifat dasar perempuan, mon ngoca'a rèng binè', nèka pajhât lakar satu, sifatnya selalu ingin dimanja, selalu ingin disayang, dan terakhir pastinya selalu ingin diperhatikan. Dâri ngodâ, remaja, sampè' towa sekalipun, mon ngoca'a rèng binè' nèka pasti ingin selalu diperhatikan. Kaulâ ngabâs-ngabâssaghi wali santri kanto nèka, alhamdulillah. Sabâgiyân bânnya' sè jembhâr, tapè sabâgiyân sè laèn enga' bânnya' sè sompek, maksud. Ma' nèng-maonèng biyân kèyaè, bânnè tokang tebbhâk, tidak. Tapi konsep ajaran keagamaan, az-zahir yadullu 'alal batin, bahwa sesuatu yang nampak di permukaan itu biasanya menunjukkan isi dalamnya. Ketika ada orang tersenyum, tebbhâk pon, mereka posisi dalam bahagia. Sunnatullah. Mon bâdâ orèng nangis, kebanyakan mereka dalam posisi sedih. Bânnè polana tokang tebbhâk. Cè' nga' ghânèka pon, mon sompek ghi' sedih nangis. Anapa ghulâ ma' ngabâs sabâgiyân ka'anto nèka bânnya' sè sossa bân sompek? Ngabâs orèng sompek nèka ta' osa abâs dâri mowana, cokop dâri songko'na. Mola songko' bâk rèng-mèrèng biyasana ta' patè tennang pèkkèranna. Saporana, saporana sè rajâ, saporana, Pak. Ma' dingadhebbhâ dhunnya mbiyan, jhâ' adhebbhâ songko' dhibi' abâ' ta' paham. Songko' mènabi èpanondhu', èpanotop dâi. Ada ilmu firasat. Songko' èpanondhu', totop dâina, Pak. Anapa mangkana? Sambi ko'-roko'an. Lesso sè mèkkèr berarti pon. San-mèsan petteng ètotop bân è dâina. Ada tipe dan gaya yang kedua. Songko' nèka èpadhângnga ka attas. Dâi nèka èpapaddhâng. Anapa mangkana nèka? Kabânnya'an. Rajâ otang biyasana. Dhâddhi ngowap bân è dâi nèka, nun. Sè èkapellengngen rèya, bâdâ songko' rèya, terkep è attas, èbâsa-bâsaghi bân ghulâ. Kira-kira pertanda apa, Kiai? Andai saja kita istiqomah melaksanakan sholat, bân arè pona sholat, tidak hanya sekedar wajib, rawatib kita kerjakan, qobliyah, ba'diyah, tambah tahajud dengan duha. Ta' kèra sampè' materkep songko' è attas, Pak. Sabâb asholat nèka ta' asanolap. Mesthèna sè adâ' sè terkep. Ma' bâdâ, Kiai, songko'an masyarakat lu'-ghulu' dinna' rèya sè terkep è attas. Pastikan, tebbhâk pon, mon terkep è attas, ta' èkèbâ asholat. Èpanyo'on rebbhâ ka bârâ' ka tèmor berarti. Duh, ya Allah, saporana. Artèna toju' ta' ponapa, Ki? Ta' ponapa. Mohon maaf, syutingan. Dhâddhi, torè adu'a abhâreng, non. Sebagaimana doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki bulan Rajab, ketika memasuki bulan Sya'ban. Al-maktub fi kitabil hadis al-mutawatir dan banyak disampaikan oleh para kiai, doa Baginda Rasul ketika memasuki bulan Rajab dan Sya'ban, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Roma." Kalau saya terjemahkan, Allahumma, adhu Ghustè, barik lana, moghâ-moghâ ajunan aparènga barokah, Ghustè, lana, dâ' ka bhâdhân kaulâ, fi Rajaba, di bulan Rajab. Rajab sudah berlalu, kita memasuki bulan Sya'ban. Tapi doa baginda Rasul tidak cukup di bulan Rajab, wa Sya'ban. Ay wa barik lana fi Sya'ban, totta'èn barokah jhughân kaulâ, Ghustè, di bulan Sya'ban. Wa ballighna, padâpa'aghi omor bhâdhân kaulâ, Ghustè, palanjhângaghi dâpa' dâ' ka bulân Roma. Ya, tarèn bersama non ghi adu'a sakalèyan bisaos, jhâr èparèngana katarèma bân Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Èlaguwaghina bân ghellâ' sakonè'. Enten, ta' lanjhâng. Nèka lanjhângan bân lagu oplosan Soimah ghâruwa. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Ramadana. Bisa kira-kira, ngghi? Coba sambil bersama. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Ramadana. Sekali lagi. Allahumma barik lana, barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, wa ballighna Ramadana. Kanjeng Nabi selalu memohon barokah, barokah. Sepanjang kaulâ ajhâr mondhuk neng pesantren, ta' pernah ghulâ maca keterangan kètab Kanjeng Nabi pernah adu'aaghi orèng, "Iyâ bhender soghiyâ, Cong. Iyâ bhender tèngghiyâ pangkat jabatna, Cong." Barokah yang diminta. Hadir ke resepsi perkawinan, doa Kanjeng Nabi, "Barakallahu lak wa barik alaik wa jamma'a bainakuma fi khair." Barokah, barokah. Anapa, Kèyaè, ma' Kanjeng Nabi selalu memohon doa barokah? Karena harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Pangkat jabatan tidak menjamin kemakmuran berkeluarga. Soghi jhân rajâ jâwâbânna. Jhân tèngghi pangkaddhâ orèng, jhân rajâ fitnana. Ghi' malarat, rokon, soghi sakonè', tokar malolo. Ta' barokah. Ghi' malarat, kabbhi èkakan bisa, soghi, stroke. Ta' barokah. Apa banyak, Kiai, contoh dalam dunia entertainment misalnya? Dalam dunia artis, siapa yang tidak kenal Anang dan Krisdayanti? Saporana, Kiai. Abdhina ta' bisa aberri' contoh Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Ja'far Al-Ansori, sampèyan tako' ta' parcajâ. Anang nèka ghi' bâdâ mangkèn. Orang Jember. Dia sebagai pencipta lagu dan penyanyi. Kawin dengan Krisdayanti orang Malang, melanglang buana mengadu nasib ke Jakarta sebagai seorang penyanyi. Album pertama meledak, album kedua laris luar biasa, 100.000 keping kaset laris. Sampai Anang mendapatkan royalti dari Sony Award, dia mendapatkan rumah, dia mendapatkan mobil mewah. Popularitas mereka dapatkan. Sampai Krisdayanti nèka menjadi seorang diva. Sekali melantunkan lagu di Timor Leste, dihargai 100 juta. Salagu, lima lagu, setengah miliar. Penghasilan yang spektakuler. Kè Malik apidato ka Madhurâ rèya, ta' sampè' enga' Krisdayanti. Jhâu larangan colo'na Krisdayanti bân Kè Malik. Nyo'on sapora, nyo'on sapora, Pak. Ini hanya sekedar perbandingan. Artèna jhâ' lamon soghi rèya ta' menjamin keharmonisan, buktinya apa? Krisdayanti, non, kecantol dengan laki-laki lain di Timor Leste. Anang goyah goncang rumah tangganya gara-gara Krisdayanti ketika popularitasnya menaik, kecantol dengan pengusaha di Timor Leste yang namanya Rahul Lemos yang sekarang menjadi suaminya. Èdina Anang. Sampai Anang menciptakan lagu terakhirnya, Separuh Jiwaku Hilang. Ghemmet jiwana Anang karè dhâghing ajhâlân ka bârâ' ka tèmor. Arèya mon èdina binè. Dina kè'-lakè' sè hadir satèya wali santri lu'-ghulu' rèya. Walau istri kita tidak secantik Krisdayanti, walau bu'-ebbu' rèya tidak setampan Anang suaminya, tapi yang penting barokah. Èngghi napa bhunten? Ca'-oca'an sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Lè', saporana, yâ. 15 taon bân akabin bân ko' ta' padâ bân tatangghâ, Lè'. Sè laèn kowat abângon akeramik, engko' bân bâ'na ghi' ta' kowat, Lè'. Sè laèn kowat kredit sepeda motor, engko' ghi' ta' mampu, Lè'. Tahu tempe sè èkakan bân ko' bân arè." Nyapcap aèng matana sè lakè'. Mon teppa' ka orèng binè' sè soleha, dia pasti menghentikan bicara suaminya, "Kak, jangan kau lanjutkan kata-kata itu." "Pernahkah aku meminta sesuatu yang lebih kepadamu?" Can sè binè', "Dhigghâl pon, Ka'. Jangankan ghun pèra' tahu tempe, Ka'. Èlang tahuna, Ka', karè tempena bâ' lebbi nèka. Mon ghemmet bân tempena torè, Ka', yap-siyap ngakan cobik bân cekko-cekko bâ' lebbi lagi." Tapè Allah saksèna, Ka', Allah saksèna. Ghulâ ridha adampingin empèyan dhunnya akhèrat, Ka'. Duh, mon andi' binè nga' nèka, senneng napa bhunten, Pa'? Dulokè' tegghâl sabâ rogi, sè pentèng binè pagghun nalpè', pendhânan, Pa'. Ghi' èpentel songot nèka andi' saghuni. Sè andi' songot, tapè mon ta' andi' songot, jhâ' tel-pentelan abhâlik bân bir-bibir adâ' sakalè, Pa'. Barik lana fi Rajaba. Tarè parèngna keberkahan. Ada apa di bulan Rajab? Ada apa pula di bulan Sya'ban? Dan mengapa di bulan Ramadan? Ternyata di tiga bulan ini ada bursa amal, ada obral amal, ada pelipatgandaan amal-amal baik. Yang apabila orang Islam melakukan satu amal kebaikan di bulan Sya'ban, maka dilipatgandakan oleh Allah, nilainya sama dengan melakukan kebaikan 90 kali lipat. Kan tor èparèngana kenceng ibadah. Ghi napa bhunten? Tor èparèngana kenceng asadhekah. Nèka, Pa'. Apa artèna abâ' rèya bânnya' bursa amal sementara kita tidak mampu melakukan? Ka binè, terutama rèng binè' ka rèng lakè', hari ini ayo kita perbanyak amal baik. Pertama, zikrullah, pabânnya' zikir dâ' ka Ghustè Allah. Sè nomer dua, ghulâ bân empèyan ayo perbanyak sedekah. Asadhekah napa, Kèyaè? Jhâ' bhândhâna pon sobung bulân mangkèn. Mon neng è Jhâbâ nèka bulân Sya'ban, Pa', è compo' ghulâ nèka nya'-bânnya'an parlo mangkèn. Sompek dhâddhi kè'-lakè' mangkèn, cabbhi modâ neng è Jhâbâ. Orèng aparlo cè' bânnya'an, sè binè' ghighir malolo bân arè. Ghi' aroko'a rowa sè lakè' lèding-duding bân binèna. "Ambu, ambu." Ngejjhit-ngejjhit sè lakè'. "Bâdâ apa, Lè', ma' ngoso' nga' jiyâ? Ma' bârâ' aparlowa, Ka'? Ma' dâ' jiyâ aparlowa? Andi' otang nya' ènyor bân ghulâ polè, èko." Bân arè èghighirin. Mohon maaf, Pa', ghi. Mon bâdâ orèng binè' sè ghighir malolo nga' nèka, nèka berarti binè yang mempercepat stroke ka lakèna. La dâ' remma mon abâ' andi' binè ghighir malolo, Kèyaè? Jhâ' labân, Pa'. Ta' kèra bâdâ orèng lakè' mennang atokar bân binè. Jhâ' labân. Dâ' remma carana, Kèyaè? Mon la tèdung abâca sholawat. Mon pon ngèdhâ sè binè, tatap wajahnya. Mon ghi' tep-kètebbhân, dhuli sèngghâ sampèyan. Ngèdhing berarti ro ghi'. Dhuli buru ngèdhing berarti ghi'. Molaè tegghu' kelopak matanya diam, ta' kèdhep la, ngèdhâ ongghu berarti. Bagaimana doa yang harus kita baca? Bihaqqi Muhammadin. Bijahi Muhammad, tello kalè jhâ' anyabâ maca sholawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tegghu', Pa', bibir sè è bâbâ sè binè', onḍhu, ambu, ambu, ambu. Tello kalè. Jhâ' ta'-santa', kor, sabâb mon ngèdhing sè binè' èlèng-lèng ètabâng bân masalah binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka penting nèka. Sholawat kita baca dalam setiap aspek kehidupan. Ayo sholawat. Terro barokah tegghâl sabâ'. Ma'lèmè sala para rabu sadhâjâ, bhâko bisa barokah paju larang. Dâ' remma carana? Maso' ka tegghâl bâca'è sholawat. Dâ' remma carana? Ghân maso' ka bengkèna tegghâl, bâca paranyèng, "Allahumma shalli ala Muhammad. Tawassalna ruhana ila ruhan Nabi." Patekka'aghi, Pak. Ta' osa dus-todus. Ya Nabi, salam alaika. Neng tengnga'na tegghâl. Nèka kan sè biyasa èbâca mon teppa'an mantènan, parkabinan. Ndak osa. Karena baginda Rasul pantas ala kulli waqtin wa hinin, sholawat dibaca mana pantas adanya. Neng tengnga'na sabâ', tegghâl sakalè, paranyèng, "Ya Habib, salam alaika." Sanèka, tekka'aghi. Sè neng tas nyèyor, ngèdhing sakalè. Oh, sapa maca sholawat? Terrossaghi. "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika." Setiap sholawat dibaca, baginda Rasulullah mendengar. Bâdâ apa tang ommat è Madhurâ lok-olokan? Neng è ghâl-tegghâl ngolok engko', bâdâ apa? Ya Nabi, ya Nabi Muhammad, ya Rasul, ya Muhammad, ya Habib, Al-Habib, ya Nabi Muhammad. Ketika disebut terus-menerus, rabu Kanjeng Nabi, nu. Akan ada banyak malaikat-malaikat Allah neng è tegghâl sabâna sampèyan. Dinah makè salaèn ècapo' panyakèt, sampèyan aman, Pak. Dinah makè salaèn nongngep ècapo' angin puting beliung, sampèyan akan tegak lurus. Apa rahasianya? Karena di tegghâl tadi ada banyak malaikat-malaikat Allah, lantaran yang punya ladang ahli membaca Arapa ri'-bâri'na ma' bânnya' èparoghi? Karena kabânnya'an orèng mon entar ka tegghâl ta' patè bânnya' maca sholawat. Sè la toju' neng è bâbâna kanyèyor, sè bânnya' oplosan Soimah rowa sè èkanyanyi. Arèya sè madâtengngan panyakèt. Tutupen oplosanmu, èmanè nyawamu, ghâghâri nyèyor, Pak. Kalènger, Pak. Anyanyi malolo bân arè. Dhu arapa sè abherè bân arè arapa? Nah, kita robah lagu-lagu itu dengan lagu-lagu yang paling tidak akan menyentuh dan akan memberikan syafaat kepada kita. Yang kedua, sebagai manusia di bulan Sya'ban mangkèn nèka, ayo kita perbanyak membaca istighfar kepada Allah. Arapa neng Indonesia kemarin-kemarinnya banyak diuji oleh Allah? Banjir bandang terjadi di mana-mana, tsunami melanda bangsa kita, angin puting beliung dapat memporak-porandakan rumah-rumah penduduk. Arapa? Jawaban ulama ada dua. Selama neng Indonesia rèya masyarakatnya bangga dengan dosa-dosa. Mon ghi' bânnya'an neng Indonesia rèya ana' alabân ka rèng towana, apa polè bâdâ manto ta' dâpor ka mattowana, apa polè bâdâ santrè molaè korang ajhâr ka kèyaèna, jangan harap Indonesia akan menjadi bangsa yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nèka penting kaulâ ngoca' nga' nèka, Pak. Arapa ma' ngoca' nga' nèka, Kè Malik? Mon ghun pèra' nyarè orèng cerdas neng Indonesia tempat, Pak. Orèng cerdas. Karna orèng mangkèn nèka asakola bânnya' nyarè ijazah. Barokah la ta' patè èsarè. Kaulâ yakin ka pesantren, kaulâ palèng senneng mon ngessè'è neng pesantren Salafi. Karena dialah yang paling tidak dapat mempertahankan nilai-nilai keagamaan dan keberkahan. Orèng Indonesia rè sadhâjâ bânnya' sè cerdas, IQ, otak yang diasah, sementara moralitas akhlak kurang begitu dijaga. Agil Mukhtar, Mahkamah Konstitusi, MK rowa, Agil Mukhtar, dosen terbaik se-Indonesia. Tapi kenapa korup? Karena pendidikannya tidak menyentuh moral mereka, sehingga walaupun dia cerdas, menjadi sarang-sarang yang bisa membahayakan terhadap bangsanya sendiri. Ngaghâli, Pak? Mangkana jârèya madrasah, jhâ' bân-sarobân. Pesantren adalah jawaban mesthèna. Termasuk pesantren Guluk-Nguluk nèka, sè bâdâ neng ka'ento, apalagi ada madrasah diniyah, ini yang bisa kita pertahankan. Mon nyarè rèng cerdas neng Indonesia bânnya' profesor doktor, Pak. Orèng bhendher sè sakonè'. Orèng cerdas bânnya', sè bhendher sè sakonè'. Orèng cerdas mon kadhung tasala, korupsina bânnya', Pak. Paling tidak, Blue Gate 2 itu berapa? 800 miliar. 2 triliun. Coba. Ghi' bhuru nèka Century, ghuru berapa? 6,7 triliun sè èlang. Ghuru mon rèng cerdas marè, ta' ètemmo sampè' mangkèn sèra sè mèla. Tapè mon sè ghendheng rèya, ajâm tello'an èjeddhul neng kepolisian. Ghi napa bhunten? Ghun pèra' tellor neng 12 bighi' rowa. Remmo' dâ' sakalè bhâdhân rèya. Arapa ma' ngarè? Ayo, jangan salah pilih. Mon ghi' ngoca' bânnya' ana' sè alabân ka rèng towa, apa polè bânnya' manto ta' dhâpor ka mattowa? Kan kabânnya'an dhâddhi manto nèka sopan mon teppa'na lamaran. Duh, mon ghi' lamaran, masya Allah. Sè ta' biyasa asongko'an, asongko'an, Pak. Songko' la mapan rowa ghi' setrika. Nga' cocco'an parao masih neng èadâ'. Mo' makomo' ngolok salam ka mattowana. "Assalamualaikum." Si, ma' teker dâ' iyâ. "Waalaikumsalam," can mattowana. Can tatangghâna ma' padâ nga' tobung jolon kaduwâ rèya, Pak. Cè' ta' nyantrè. Èsoro ngakan, masya Allah, hanya memainkan tiga jari. Ècèthèk, ècèthèk, ègaris. Duh, ma' sakonè', Cong. Nyaot mantona, "Ta' langkong ka'ènto, kabiyasaan ka'ènto." Iyâ, carpak malolo, Cong. Arapa ma' sakonè' pangakanna menjadi bahan pertimbangan. Can rèng towana dâ' remma ètarèma apa enjâ' manto? "Ah, tarèma, Ka'," can sè binè'. "Arapa?" "Sakonè' pangakanna." Èsoro ngènom, mon ghi' teppa'na lamaran, ya Allah. Sudah ada banyak variasi minuman. Ada kopi, ada teh, ada air. "Faddal madza syi'tum," can mattowana. "Syukran ya abi, thank you." Sè ghi' bâdâ Inggris. "Shaim, Na', puasa, ta?" "Tidak, Ayah." "La ayo, misa. Embu'en bângo' congo'an. Neng è dâpor, misa. Ènom, yu'." Ngala' aèng sakonè'. Èangka' è adâ'na mattowana. Du'a èparanyè. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Can tatangghâna, "Santrè dimma manton, Mbak? Jhâ' ma' ngènom aèng, la a'udzubillah." Ajâr mon èberri' nasè' dhâggi' atahlil manton, Mbak, jârèya coba. Action, bânnya' gayana. Arèya sè dhâng-kadhâng marè. Ollè 3 taon akabin, mulailah dengan lima jari. Dengan cakar-cakar harimaunya. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sèrènyet tang manto satèya rè." 7 taon ngènom tadâ' a'udzubillahna la, mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Mon bâdâ manto ta' dhâpor nga' rè tarbârâs. Yang nomor dua, anapa ghulâ ma' ngoca' nga' nèka para rabu? Torè penting adanya. Perbanyak istighfar. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. "Kullu bani Adam khata', wa kullu khata'in at-tawwabun." Bahwa setiap cucu Adam itu pasti melakukan kekeliruan. Dan sebaik-baiknya mereka yang keliru adalah mereka yang mau bertaubat kepada Allah Subhanahu. Ini bhunten. Kiyaè tadâ' jaminan bersih dari dosa. Hanya Rasulullah yang maksum. Hanya Rasulullah yang terpelihara dari dosa. Kè Malik di hadapan santri. Mungkin santri tidak pernah melihat saya berdosa. Dubil. Subuh ngimami ghulâ, Pak. 6.30 ghulâ morok, bâ'-jhubâ' nga' nèka. Bidayatul Hidayah, Ta'limul Muta'allim, tafsir. Kol 7.30 nemmo ditamoy, kalowar konjhângan. Dubil. Kiyaè sè pon nga' nèka, dhâng-kadhâng tageppok bân dhusa ghi, Pak. Apa polè sè biyasa entar ka pasaran? Arè neng pesantren, neng pangajiân ghi' tageppok bân dhusa. Tadi malam saya di Probolinggo. Sebelum saya berangkat ke sini, di Curah Sawo, ada banyak muslimatan. Ada sekitar 17 kelompok muslimatan, 4.000 lebih, ngonjhâng ghulâ, ghulâ pidato. È nalèkana ghulâ pidato, di depan ada anak kecil menangis. Saya katakan, "Berhentilah menangis. Ansitu wasma'u." Ketika pengajian dimulai, ansit, tenang, isma', dengarkan agar ada keberkahan. Takerjhât embu'en. Èkètèng ka bârâ' ka tèmor pagghun nangès. Senjata terakhir embu', la pas èbukka' kalambhina. Èpangolpa sosona pas è adâ'na ghulâ. Astaghfirullahaladzim. Ghulâ neng è adâ', peddhâng, Pak. Duh, ya Allah. Ghulâ nèka bânnè malaèkat. Ngètèk ghulâ pidatona. Bânnè polana tako', napso jhân tèngghi sè ghellâ' ghânèka. Abâ sè ngodâ, masyaallah, ma' nyosowè neng è dinna', iyâ. Akhèr ghulâ ngadhep apidato ka tembok, ka kan-bhungkanan, Pak. Yâ, èambâ' è adâ'ân, lho. Sambi maca sholawat, torè abhâreng maca sholawat, ghulâ. Maksod ghulâ malè ngèdhâ ana'. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi' asyani wa daraji. Terros tello kalè. Tiga bait saya lantunkan sholawat, alhamdulillah, ngèdhâ bhâi. Sè kamengnga' ghulâ, sosona pagghun ngolpa. Dhu, dâ' remma carana engko' rè, Pak. Dhu, masa' ghulâ sè torona nyotto ghânèka, Pak? Nèka sè dhâng-kadhâng maghi kèyaè tageppok bân dhusa bi ghairi qasdin, tanpa ada unsur kesengajaan. Napa dhusa kèyaè? Dimma? Ho, mon ta' sengaja. Nyaman tang abâs ta' sengaja. Mangkana mon tang abâs, jârèya ta' masalah. Asalkan ngabâs dhusa langsung atolè. Wa alaika tsani, dhusa mon sè kedua kalinya. Wuh, iku ngabâs orèng, ajhâlân, mandi, alabung rèng binè', pas tang abâs. Tang abâs, angghep rejekkè, Bang. Akhèrra dhuli sèngghâ. Astagfirullahaladzim. Kodhu sanèka. Jhâ' pèkkèr, "Adhu, masih bâk mapan dhiyâ." Nah, atolè kedua kalèna dhiyâ dhusa, Pak. Tapè dhâng-kadhâng mon santrè sè ngartè rè pas ta' atolè polè. Arèya sakalè ngabâs, pas mandhellik saterros ta' alè-tolè polè. Tapè can malaèkat empat poro colo'an kok bâgi orèng rè. Bi ghairi qasdin, dengan tanpa ada unsur kesengajaan. Arè kèyaè, mangkana dâ' remma abâ' mon bânnya' dhusa nga' rèya, tidak ada lain jalan keluarnya kecuali kita banyak bertaubat kepada Allah, istighfar. Enga', mangkana kaulâ ka muslimat selalu memperingatkan, enga', Madhurâ andalan muslim yang luar biasa. Ini yang masih bisa mempertahankan nilai-nilai keagamaan. Mon è Jhâbâ molaè ancor, Pak. Rosak, pon. Orèng-orèng di luar pesantren nèka pon biyasa abâr-lebbâr. Ya Allah, bukan tidak ada maksud dan tujuan Allah rèng binè' soro totop, Pak. Orang perempuan dari ujung rambut sampai ujung kaki aurat. Kenapa? Karena pada tubuh perempuan ada keindahan-keindahan. Kan soro totop bân Pangèran. Rambut rèng binè' nèka mempesona, Pak. Apalagi sè bâk ngemir-semir mira ro nèka. Bukki ka rèng binè' menggoda. Jhâ' bukka', yu. Apa polè dâ' bâbâ jârèya, masyaallah, menggetarkan alam semesta. Sè po-seppo rè sè angghep ta' andi' napso, Pak. Jhân seppo dhâng-kadhâng ujian jhân rajâ napso. Kèng to'ot enga' sè dâ' kalahèr dhâng-kadhâng. Ghun pèra' odi' kakarep. Temmo robbhu jâi, Pak, ngabâs rèng binè', bânnè dâ' remma. Bânnè stroke, ngedrop tadâ' tenagana, la. Mangkana nè'-binè' kodhu totop. Mon neng è Jhâbâ rè cè' bânnya'na sè mandi neng è songay, masyaallah. Sanèka, "Ma', abung-labung, yu." Sè jhâ' dâlem songay, Kèyaè, ko. Mon bâdâ orèng nyellem, Pak Kèyaè. Orèng nyellem. Tapè kan katèmbana ngambâng du'ân pagghun. Dhusa, jhâ' kè'-lakè' dâ' iyâ kèya. Rèng lakè' nèka auratta baina surrah war rukbah. Dâri bujil ka to'ot, totop è attasna bujil, totop di bâbâna to'ot. Kèngaè dhiyâ. Naè' mandi ka songay, noro' bân bâr-lebbâr, Pak. Atoran aghâma rè. Arè kabânnya'an mon neng è Jhâbâ, naè' ka attas bâto. Èlor sot. Èperghem, Pak, dhi'-endi'. Astagfirullah. Aurat bânnè neng satompo' jârèya, Pak. Ma' ghun pèra' ètekkem jârèya enna malolo. Huh, buri'en cè' celleng, apa? Tatangghâna taghâr ngoca', "Ya Allah, katonon bârâmpa kalè buri'en, Pak, sataon, yâ." Ma' taghâr tadâ' bârnana nga' rèya. Arèya dhusa, èngghi napa bhunten? La dâ' remma mon abâ' bânnya' dhusa, perbanyak istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Lewat haflatul imtihan hamdalah. Nèka, kaulâ aberri' peringatan ka kaulâ, usikum wa iyaya, wa iyyakum. Napa'an, Kè? Pertama, ayo masyarakat Madhurâ lu'-ghulu' rèya khusussa. Jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana'. Sebab dalam statistik kependudukan dunia, Indonesia nèka termasuk negara termerdih ketiga. Di bawah Soviet dan Chinese. Kalau di Cina, bulan Sya'ban kemarin ghulâ èonjhâng di negara Bangkok. Ada 400 TKW lewat Kedubes Thailand untuk Indonesia, Kè Malik hadir ka ka'issa'. Ke Hong Kong, di situ ada peraturan pemerintah, satu anak cukup. Neng Hong Kong. Sèttong pon, bânnya' ghâllu pon wargana. Ketika kita ke Indonesia, di Asia, hanya di Indonesia yang ada. Di Malaysia, Singapura, Brunei, tidak ada. Neng Indonesia sè bâdâ. Dua anak cukup. Aro bupatina langsung sè neng dâ' iyâ. Neng Probolinggo, bâri' ghulâ èonjhâng bân Bupati Probolinggo. Selamatan anak. Ghulâ sè ceramah. Saya tanya sama bupatinya, "Anak keberapa ini, Pak?" "Keenam, Kiai." "Boh, kan sampeyan yang begitu itu di..." "Ah, itu cuma sponsor itu, Kiai." Ada merè malolo. Negara termerdih ketiga. Napa ta' ollè bânnya' ana', Kiai? Silahkan banyak anak, yang penting orang tua ngerti tanggung jawabnya. Apa tanggung jawab pertama? Ayyuhsina ismahu idza wulida, mempercantik nama anak ketika dia lahir. Mabhâghus nyamana ana' nèka tanggung jawab rèng towa. Napa nyama sè bhâghus, Kiai? Nama-nama yang mengandung unsur doa kepada anak. Terros salamet odi' neng è dhunnya, terros salamet odi' neng akhèrat, misalnya, tidak harus bahasa Arab. Nyamaè Madhurâ la, langsung nyamaè salamet, Pak. Kan doa, "Selamat, selamat." Doa dari orang tua. Du'aul walid mustajabah, du'ana rèng towa ka ana' mustajabah. "Selamat, selamat, selamat ongghu, Pak." Ghâghâri nyèyor, pagghun salamet. Tabrak motor, salamet. Dhu masa obat terkep deh, salamet jadi. Cuma kalau yang bagus, itba' kepada Rasulullah misalnya, nama anak kita kalau laki-laki Muhammad, siapa? Kenapa? Karena Muhammad ini simbol. Kalau di masyarakat Indonesia ada orang bernama Muhammad, pastikan mereka Muslim. Mestilah. Tadâ' orèng Kristen, tadâ' orèng Hindu, tadâ' orèng di luar agama Islam bernama Muhammad. Dhâddhi, mon misalnya abâ' nèka pon kenalan, "Masmuk, ismi Muhammad Saiful Bari," misalnya. Karena ada Muhammadnya, jelas Muslim, tak usah tanya lagi. Tapi mon "Nama sampean siapa?" "Saya Putu," misalnya. Oh, Hindu lah. "Nama sampean siapa?" "I Gede," misalnya. Atau Wayan, Hindu lah. Lah, nyama nèka penting. Lebbi lebur polè mon anyama Muhammad, Pak. Nèka mesti maso' sowarghâ. Sè masa', ghi? Wah, meller, ghi. Nyamana Muhammad, kèng maghemmet, lor-tellor ajâm tatangghâ ghuru ghemmet, jâ, Pak Muhammad. Nyor-nyèyor dâ' sakalè. Ta' tao apa, sakèng nyamana Muhammad, ghi. Pagghun maso' sowarghâ. Nèka istimewana nyama Muhammad. Nyamana malolo. Dhâddhi mon meller, nyamana malolo sè maso' sowarghâ. Orèng pagghun èdhul-jeddhul neng naraka paghi. Dhâddhi mon orèng rèya meller anyama Muhammad, sebelum ke neraka dicabut nama Muhammad, sakèng moljâna Nabi Muhammad. Mangkana mon nyama Muhammad pamapan. Atau kita mengambil nama asmaun min asma'illah, nama-nama yang 99 dari Asmaul Husna. Al-Ghaffar, Al-Ghafur, hambanya Zat yang Maha Mengampuni dosa-dosa. Gandeng dengan Abdul Ghafur. Al-Wahid menjadi Abdul Wahid. Kiai Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, coba kita lihat anak pertama Abdul Wahid Hasyim. Molaè ghi' kènè' panggil Wahid, Wahid, Wahid. Doa, sè nomer sèttong. Prestasinya luar biasa. Ghi' asakola, nomer tong, ranking pertama terus. Kenapa? Doa orang tuanya dikabulkan. Dalam pemerintahan Soekarno-Hatta, nah, Abdul Wahid Hasyim menjadi menteri pertama, menteri agama pertama. Punya anak keturunan bernama Abdurrahman Wahid, mantan Presiden Republik Indonesia. Kan pamapan ghâbây nyama. Terros sè kerras, nyamaè Abdul Jabbar, hambanya Zat yang Maha Menindas. Abdul Qahhar, hambanya Zat yang Maha Memaksa. Pola sè paghi' dhâddhi hansip apa dâ' iyâ, ro? Satpol PP, tarung-barung èpakojur kabbhi dâ' sakalè. Sè Jabbar nyamana rè, Kohar. Sanèka carana. Arèya dhâng-kadhâng orèng konana rèya ngala' ka bulân kalahèranna dhâng-kadhâng. Polana lahèr bulân Rasol, pas ènyamaè Rasuli. Lahèr bulân Sapar, Sapari. Lahèr bulân Takèpè', nyamaè Takaè', Pak. Ta' ollè, Pak. Ada sekarang ke umum, lahir bulan Februari, kalau perempuan biasanya dikasih nama Febrianti. Kalau laki-laki Febrianto, Februari itu. Napa ta' ollè, Kèyaè? Ya, apa artinya? Wong itu hanya sekedar nama bulan. Lahir bulan Juni, mon lakè' biasana Jono. Binè' Junaida, Juni. Lahir bulan Juli, lakè' Julianto, binè' Yuliatin. Lahir bulan November, biasana mon lakè' Noval, binè' Novianti. Lahir bulan Desember, mon binè' Desi Ratnasari. Tapè mon lakè', Doso. Kanjeng Doso ro bulan Desember rowa. Pa-ngapa nèka bhâi nyama? Palèng enten nyama nèka Abdul Malik. Hambanya Zat yang Maha Merajai. Al-Malik, the king, Malik yang memiliki, raja. Saya tanya sama Abah, "Ma' ènyamaè Malik abdhina, Bah?" "Èngghi." Abit abâna, ngoca' ka ghulâ, "Bâ'en, Jong, Malik, keinginan engko'. Cacana bâ'en pagghi' rè akan didengar oleh banyak orang bagaikan raja. Katojhu'na bâ'en rè pagghi', Cong, di mana Anda bicara, Anda pasti seperti raja. Berkadâ bâ'en mon konjhângan, Jong, jhâ' rajâ'ân sè bâ'en, Jong, enga' raja, Jong." Ca'na abâ dhimèn, ta' onèng, nè' ghulâ ta' onèng mangkèn. Ketika kemudian anak sudah mulai dewasa, kalau setiap saat rèng seppo ngoca', "Cong, sè maodi' bâ'en Allah," nah, maka anak kecil itu akan berkembang-berkembang, akan bertanya, "Ghi, Pak, pasèra Allah nèka, Pak?" Mestè. Empèyan pajembhâr mon andi' ana' atanya, "Pasèra Allah?" Jawab, Pak. Tanggung jawab sapa sè tao? Ya rèng towana. Madrasatul Ula adalah merupakan pendidikan pertama, sapa sè ngajhârin ana'? Ya rèng seppo. Dhâddhi, empèyan mon kèra-kèra tanya'aghi, "Sèra Allah, Pak?" Sè sempet mon teppa' ka rèng towa sè ta' paham. Jawabna santai, "Ya Allah, Jong." Sapa? "Èngghi sèra, Pak?" "Allah." Na'-kana' kènè' ta' bânnya' mangejar pertanyaan kènè'. Tapè sèyang dâteng polè ka rèng towana. "Ghi, Pak, enga' sèra Allah nèka, Pak?" Teppa' ka sè ta' mondhuk, Pak. "Soghâ', Jong, soghâ'." Nah, arè para' bahaya arè la. "Soghâ', Jong, soghâ' Pangèran, ya." Sompek pon èston. Duh, ma' tanya dâ' iyâ tengnga. Lem-malem para' tèdungnga, èghellu' bânan, "Pak, empèyan pernah tatemmo bân Allah?" Ngoso' rèng, "Tèdung-tèdung, Jong, tangkèl jolo'en ko' bân sroban." Jadi biyasana ngoso' la ta' patè tao ajâwâb. Mon la bâdâ ana' cerdas nga' jârèya dhuli bâgi ka pesantren. Sabâ' ka kèyaè, ka kèyaè-kèyaè. Kabâlâ ka kèyaè, "Masya Allah, Kèyaè, ampon molaè bânnya' pertanyaan ana' kèyaè. Bâri' abdhina èpatanya'aghi pasèra Allah. Enga' pasèra Allah, abdhina ajâwâb, soghâ' Allah, Kèyaè." Ghellâ'-ghellâ', Kèyaè. Pas terakhir ghulâ sè pas lesso, Kèyaè. Ngèndhing abdhina ka ka'dinto, Kèyaè. Ana' atanya, "Bâ'en pernah tatemmo bân Allah?" Abdhina ta' onèng, Kèyaè. Èpamondhugi sabâ' lu'-ghulu' sè abdhina, Kèyaè. Pacerdasaghi ana' ka'dinto. Nèka, man-nyaman tatangghâ rèya, bâdâ pesantren. Kecca'an dhibi' empèyan aghâbây empèyan sè cè' sernyetta. Sè macerdas sè kèyaèna coba kèr-pèkkèr. Cè' cangkolangnga empèyan. Ya, jhughân ghâmpang macerdas santrè. Ghulâ kèyaè kèya, Pak. Mangkè la bâ'-jubâ' nga' rèya, demi Allah, mateppa' ana' dhibi' rè rèpot. Ana'na tatangghâ dâteng sè ler-meller. Salebâk cerdas, èkonè'è, èghântè'è sè ghendheng polè. Kan bânnya' kèyaè stroke ghi' dâ-ngodâ ya nga' rèya. Èberri' masalah malolo bhender. Ta' rèng mon ghi' kèyaè seppo dhimèn, Masya Allah. Kalau Madura, saya percaya, mempertahankan akhlak è ka'dinto tempatta. Mon è Jhâbâ rosak, Pak. Mon ghi' konana santrè, ngobu bhungkana pao, rambutan, aman, Pak. Ghulâ ghi' masa almarhum emba ghulâ. Tennang, ghi. Santrè, ghâgghâr pao, kala', becco', terraghi ka kèyaè. Paona ajunan ghâgghâr malem. Aman dhimèn. Mangkèn ghulâ pon sè dhâddhi pangasuh. 4 taon kaulâ ta' molong pao sakalè, Pa'. Bâh, dâ'emma tang pao ma' ta' abuwâ. Èkarojhâk bân santrè bân arè, Kèyaè. Ma' ler-meller tello' ana' sadhiyâ. Mon sabbhân santrè luar biasa ta'atta ka kèyaè. È nalèkana santrè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa'aghi tètè'na kèyaè. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Tadâ' hubunganna, Pa'. Barokah sè èsarè. Maghâmpang kèyaè, pola sala molè paghi' èpaghâmpang sakabbhi'na bân Pangèran. Mangkèn, non. 7 taon kaulâ dhâddhi pangasuh. Dâ', bâri' èlang pon sandal kaulâ. Sapa sè meller tang santrè dinna'? Mellè polè kaulâ. Mangkana toron dâri masjid, pas bâdâ sè mateppa' tang sandal. Èolok bân kaulâ santrè kabbhi. "Toron, aliyah, sanawiyah, toron. Sapa sè mateppa' tang sandal? Jujur, Cong." Pas bâdâ sè nyongjung, "Abdhina, Kèyaè." "Dâri dimma bâ'na?" "Pacarron, Pasir Putih, Kèyaè." "Oke, tegghu' cèthagghâ. Bagus, bagus." Oh, bân kaulâ. Toron kaulâ, Pa'. Sella teppa' ka, bâh, ma' becca tang sandal, Cong. Ngampong ghi' buru sakejjhâ', Kèyaè. Ya Allah. Kaulâ wat-towatan ya di masjid, "Ta' bagus, ta' bagus, Cong. Bâ'na sè matèpèsan tang sandal bân lagghu rè bân sorobân." Oh, merrè malolo mon sadhiyâ santrè. Lah, mangkana dâ' remma para rabu sadhâjâ, sabâ' ka kèyaè. Mon ka kèyaè, teppa' jawabna kalu-ghulu. Pasèra Allah ka'dinto kèyaè? Allah nama satu zatna yang menciptakan, Al-Khaliq yang menciptakan segalanya. Enga' pasèra Allah kèyaè? "Laisa kamitslihi syai'un." Allah tidak menyerupai sesuatu yang ada ini, Na'. Ta' padâ bân bâ'na, bân kabbhi sè bâdâ rèya. Pernah tapangghi sampèyan kèyaè bân Allah? Ketemu tidak pernah, tapi bukti adanya Allah ada. Mik rè bâdâ apa enjâ', Cong? Bâdâ, kèyaè. Mon ko' ngabâlâ mik rè tadâ', yakin apa enjâ', bân? Ghi' ta' yakin, jhâ' bhârâng bâdâ kabâlâ tadâ'. Itu namanya mustahil akli, Na'. Bhârâng bâdâ kabâlâ tadâ', Na'. Dhâddhi mik rè bâdâ, bâdâ kèyaè. Bâ'na yakin mik rè bâdâ dhibi'? Ta' mungkin kèyaè, mesti bâdâ sè aghâbây. Dâ' iyâ kèya alam, Na'. Bhumè rè bâdâ apa enjâ'? Bâdâ kèyaè. Langngè' rè bâdâ apa enjâ'? Bâdâ kèyaè. Yakin mon langngè' bân bhumè rè bâdâ dhibi'? Ta' bisa kèyaè, mesti bâdâ sè mabâdâ. Pasèra sè mabâdâ kèyaè? Dialah Allah. Pasèra Allah kèyaè? Dialah yang punya sifat wujud. Dialah yang punya sifat qidam. Dialah yang punya sifat bako. Mondhuk neng lu'-ghulu', Na', mon cerdas bân selama 20 taon neng dinna'. Inilah kiai yang akan mencerdaskan kehidupan masyarakat saterrossa. Mon mondhuk neng pesantren kobâsa, Pa'. Napa polè pas sampèyan andi' manto bisa ngimamin? Ya Allah, kobâsana abâ' andi' ana' fasih di dalam baca Al-Qur'an, solat teppa'. Torè, Pa', mon ta' kèng bâdâ kèyaè, Pa'. Mon ta' kèng abâ' èterrossaghi bân kèyaè nèka ajhânna Kanjeng Nabi, dusèra sè tao langsung ka solatta Kanjeng Nabi? Wong Rasulullah sè adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Ayo asolat tang ommat, tang sahabat kabbhi rèya akantha engko' asolat. Mon sahabat persis solatta, kenapa? Melihat langsung ka Kanjeng Nabi. Sujudda Kanjeng Nabi dâ' remma ètèndhâ bân sahabat. Takbirra Kanjeng Nabi dâ' èsandhâ. Empèyan bân ghulâ lahir, Kanjeng Nabi sèdhâ bân, Pa'. Ghuruna bânnya' ta' padâ. Cem-macem rèng asolat. Bâdâ sè teppa'na tahiyat, li-ghuliyân. Arè sè dimma rè, Pa'? Pa', praktek sè dâri Kanjeng Nabi, sè bâdâ neng kètab-kètab èajhârin para ghuru ghulâ bân empèyan. Kanjeng Nabi nèka mon asolat, pa'-dâpa' nèka, Pa', nè, soko nè, ta' kang-nèkang ghâllu, apa lagi? Tangan nèka. Ta' pet-rapet ghâllu. Lahir tampèngan nèka rapet nè. Ini mon jhâ' angin, nongngep nèka, Pa'. Jhâ' kang-nèkang ghâllu. Sabâb mon kang-nèkang ghâllu nga' nèka berarti bâdâ masalah lem sarongnga. Mè' lagi kè' kopètèng apa bân arè? Sa biyasa. Nèka praktek, nèka. Bânnè neggu' mik nga' nèka rèng solat bânnè. Rombu bân kabel mon neggu' mik nga' nèka. Kanjeng Nabi nèka mènabi asolat, ibu jari nèka loros dengan kedua daun telinga. Ini hanya diajarkan di beberapa pesantren-pesantren, Pak. Dhâddhi carana takbir, Allah, nèka loros. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan. Itulah praktek yang dilakukan oleh Rasulullah. Kabânnya'an sè la nèkang, faktualnya, ètekka'aghi takbir. Allah. Arè. Nèka biyasa tokang kèco' nyèyor mon nga' rèya biyasa. Bâdâ sè santai ghâllu, ghulâ ngabâssaghi faktualnya yang terjadi, waqiah yang terjadi di beberapa masyarakat. Santai ghâllu bâbâjâ. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Ca'na ghulâ mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kaadâ' sè èsona. Dhu masa' ra la ta' kowat ngangka' tanang, coba pikir. Dan pada saat baca, kelihatan itu mondok atau tidak. Seketika baca ayat, tafakkur, tadabbur, hudurul qalbi ilallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' osa buru-buru maca ayat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ketika ada orang baca ayat bagus, aqra namanya, bagus cara bacaannya, fasih, benar di dalam melafadzkan makhrajil huruf, faqih, lebih faham di bidang agama, angkat jadi imam ketika dia berjamaah. Karena mon nyaman bacaanna, makmum senneng, Pak. Abdurrahman As-Sudais dikontrak oleh pemerintah Saudi menjadi imam Masjidil Haram, 60 juta gaji setiap bulan. Kenapa? Karena dia hafid, hafal Quran, bagus bacaannya. Dinah makè sajus sè baca, senneng makmumma. Kenapa? Indah di dalam melantunkan ayat-ayat Quran. Mon sak-rosak, jhâ' sapaksa dhâddhi imam. Ta' mondhuk kana maksa dhâddhi imam. Dâpa' ka masjid duka, "Peloros, peloros." Jhân makmumma, "Loros bân sapa, Ka'?" "Yâ, kopi dhibi'ân è budi." Abâs kaadâ' mon marènta, mè' tadâ' orèng è budi. "Loros bân sapa, yâ, kopi dhibi'ân?" "Yâ la, pokokna peloros la." Sala takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ta' mondhuk. Jhâ' padhâddhi imam. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can makmumma ancor. Bânnè amin, ancor, ancor. È dimma bâdâ sirotal, sirotal nga' jârèya. Nyarè sè fasih, sè bagus, sarè pesantren gulu-gulu Al-Aqra. Muazzin, azan, itu harus yang indah. Sahabat Bilal diangkat menjadi muazzin oleh Rasulullah bukan karena indah rupa. Dari Badui, celleng sahabat Bilal, cuma karena suaranya indah, diangkatlah menjadi muazzin, sehingga orang yang mendengar di sekitar masjid ada getaran untuk hadir ke masjid. Dâpa' ka jhâbâ, sè wa-towa rowa sè adzan. Orèng cè' lengngang sor dâri bengkona rowa. Naè' ka masjid la, adhu, ka. Pas adzan. Allahu Akbar. Coba ding-ngèdingngaghi. Allahu Akbar. Sè hadir sapa kèra-kèra? Can tatangghâna ko' ta' hadir sè. Arapa? Robbhu, robbhu marèn jârèya rè. Ta' kèra bhâjâng mèkol ko' pas kalowar marèn. Coba ra, nyarè sè fresh. Tè-santrè An-Nuqayah, "Liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim." Mu'allaqatun bil masajid, generasi muda yang dada, jiwa, dan perilakunya digantungkan di masjid. Adzan mon sè nenggodâ fresh. "Hayya 'alas shalah." Loros. Ta' osa tèkèra ser-lèkser adzan. Tèkèra ghu-lagghu, langngan ghi sè ngèdingngaghi. "Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah." Adzan apa rèya? "Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah." Can malaèkat dhârmatè, yâ, marèn orèng. Empor poro colo'en ko' bân-sroban, yâ. Adzan bhender, sè nyaman, bhâghus. Nah, di sini semuanya di pesantren diajarkan. Lewat dirasah, pelajaran, lewat musabaqah, lomba-lomba, tilawatil Quran ada, azan ada, pidato ada, praktek ibadah ada. Ta' sala, Pak, mon sampèyan andi' pottra èsabâ' neng pesantren agar diciptakan tidak hanya kecerdasan IQ, tapi akhlak menjadi waladin sholihun yad'u lahu. Amin ya rabbal. Bâ' coba nga' Kè Malik, kemarin saya diundang oleh Rahmawati Soekarno Putri. Hadir saat itu Fatmawati Soekarno Putri. Ada Mahfud MD, ada Jusuf Kalla. Dia belum capres saat itu di bulan Maret yang lalu. Live dari Metro langsung, ghulâ pidato di hadapan mereka-mereka. Saya katakan benar. Apakah benar alokasi dana 20% dari anggaran negara diberikan kepada bangsa untuk alokasi pendidikan? Amanat Undang-Undang Dasar 45 telah menyatakan mencerdaskan kehidupan bangsa. Siapa pun yang jadi presiden, siapa pun yang jadi gubernur, bupati, kecerdasan, kepandaian, dan kebaikan akhlak adalah amanat undang-undang. Sekarang kita lihat di Indonesia ini. Belum jangan ini kita, Pak. Orang yang tidak mampu sudah ada alokasi dana BKSM. Mereka-mereka sekolah madrasah sudah mulai dikucurkan dana BOM, biaya operasional madrasah. Ada juga guru fungsional, orèng-orèng sè ta' maso' ka bâjâ negeri demi ma'lè bhâjeng guru ègaji fungsional. Walaupun cuma hanya 1,5 juta setiap 6 bulan sekali. Ada sertifikasi setara dengan pegawai negeri, gajinya dengan ijazah yang standar. Tapi apakah benar banyaknya lembaga-lembaga pendidikan sè la bâdâ satèya rèya betul-betul menjamin akhlak Indonesia jân ghâghâ? Tolong lihat kembali. Saya bilang nga' nèka, Pak. Bânnya'an sakola'an sè bâdâ satèya rèya, free sex terjadi di mana-mana. Ana' bânnya' alabân ka rèng towana. Bânnè jân ghâghâ neng Indonesia rèya, pembantaian, pembunuhan. Tidak lagi kemudian baru-baru ini terjadi kemudian darurat seksual terhadap mereka-mereka anak-anak generasi muda. Ma' bisa jân bânnya' pendidikan nga' rèya jân rosak, karena arah dan materi pendidikan tidak menyentuh akhlak bangsa. Sapa sè bhendher satèya? Pendidikan-pendidikan yang dulu tidak banyak diperhatikan oleh pemerintah, ternyata pesantren telah mencetak bangsa Indonesia menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ten, Pak, alhamdulillah mangkèn, dâ' budi rèya kita sudah mulai. Sebagian para kiai sudah masuk di instansi-instansi. Dari kiai-kiai sudah juga ada di banyak beberapa jabatan-jabatan penting di pemerintahan. Mudah-mudahan dari guluk-guluk sini, Annuqayah di sini akan mencetak generasi muda yang tidak hanya cerdas dalam pikirannya, kalau bisa kepala dinas pendidikan Kabupaten Sumenep dari guluk-guluk Sumenep sini. Kalau bisa kepala dinas sosial harus keluaran dari madrasah guluk-guluk ini, agar semua instansi dimiliki di sini dan bisa menciptakan guluk-guluk Sumenep pada umumnya menjadi masyarakat yang madani, yang tidak hanya cukup membangun fisik, tapi membangun masyarakatnya semma' dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, nèka pon lapar, kaulâ pon molaè ghellâ', pon marè ngakan ghi' lapar polè rèya. Terakhir, kaulâ dhâggi' neng è Gending, Pak. Saya 6 hari di sini. Satu hari lima, jadi 30 tempat selama ini. Besok Banyuanyar. Terros kaulâ ka Tabata. Nèka bânnya', 6 arè kaulâ, Jum'at dâteng buru palèman. Neng ka'emma, Kèyaè, kaulâ neng hotel, penginapan safari, kaulâ cè' ta' endâ' nginep neng tatangghâ. Arapa? Karena dhâng-kadhâng bânnya' tamoy sè aberri' kopi tatangghâ sè tempatè kaulâ. Kaulâ ta' nyaman. Dhâddhi kaulâ nginep neng è pat-tempat sè tadâ' sè tao ka kaulâ. Neng safari, Ji Ismail dhâng-kadhâng ngonè'è, ka Manding, ka Pasongsongan nèka. Lagghu' malem, Kadur, Pamekasan, tiga tempat di Kadur, besok nèka. Pon, sampèyan mè' tatemmo bân kaulâ nyapa, Pak? Orèng Kè Malik sè bâri'. "Assalamualaikum, Kè." "Waalaikumsalam." Cè' sennengnga kaulâ èsapa. "Bâdâ roko'an, Kè?" "Bâdâ." Kaulâ senneng, berarti sampèyan akrab bân kaulâ. Lurus-lurus din kèyaèna sè nèka du-karodu. Salakar sèttong ta' langkong, barokah, barokah ka'dinto kèyaè. Kaulâ mestè ngoca', "Patotok, patotok," sakalè paghemmet sakalè rèya. Terakhir, terakhir, non, nèka para' bulân Ramadan. Bagi mereka-mereka yang pendosa, abdhi dhâlem bânnya' dhusa, Kèyaè. Abdhina malèng, abdhi dhâlem bhâjingan, abdhi dhâlem rampok, Kèyaè. Ta' patè bânnya' ngajhi Qur'an, molaè ri'-bâri'en meller abdhina, Kèyaè. Bâ' ghi' bâdâ'â orèng rosak akadhi abdhina, Kèyaè, ghi' èsapora dhusa bân Allah. Jangan putus asa. "Wala taqnatu min rahmatillah." Jangan sekali-kali putus asa terhadap rahmat Allah. Allah Ghafur, Maha Mengampuni dosa-dosa. Dinah la makè bânnya' dhusa, sè pentèng abâ' andi' niyatan abâli ka Ghustè Allah. Sot-kosodda dhusa bân arè rèya solat. Sot-kosodda dhusa bân mènggu rèya Jum'atan. Sot-kosodda dhusa bân taon puasa di bulan Roma. Ènga'è. Parajâin dhusana, kor ghi' endâ' jembhâr maso' bulan Ramadan dan ada niatan saya melaksanakan puasa, akan saya hatamkan Al-Qur'an, akan saya lengkapi selama satu bulan puasa. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, bhâkal èsapora dhusana. Mangan lèng-malèng pok-rampok rèya. Mon la para' maso' Ramadan, tompo' ana' buwâna kabbhi. Papolong ana' buwâna kabbhi. Apidato katowana malèng, Pak, ka ana' buwâna. Saudara-saudaraku sesama maling yang saya muliakan. Aku bangga dengan kalian semua. 11 bulan, grafik pencurian di tempat ini luar biasa. Ghemmet dâ' sepeda, or-nyèyor tondunan dâ' sakalè molaè ribet. Tapi khusus bulan Ramadan kita steril. Tidak ada yang namanya pencurian, engko' katowana bâ'na. Amankan Ramadan syahrun karim. Semua harus ikut tarawih. Bulan Ramadan adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah. Sasak-rosak nangko' rèna, katowana bâ'na, terro kèya èsapora bân Allah. Semua anak buah tarawih ngajhi Qur'an. Siap, Bos. Jhân katowa. Mon jhâ' entatta' engko' lèra pikir. Jhâ' katowana nèko. Pas abhâjâng ongghu, malem Ramadan neng adâ', wah, katowana malèng, sè budi-budina lèng-malèng kabbhi. Ana' buah. Imam ghi' ta' takbir, takbir kadâ', Allahu Akbar. Takerjhât imam, "Bâ' mala takbir bâ' kita." Anu, kabhuru, kabhuru ghulâ ngadhep ka Pangèran. Iyâ, mari sè ru kabhuru. Marè abhâjâng tarawih. Marè abhâjâng tarawih, sè laèn molè, rampok rè ta' molè. Nata Qur'an, mateppa' sajâdâ, pas ngajhi. Karna katowana rèya ngajhi, ana' buwâna tako' sè kalowar. Ledhep-ngendhep kèya neng pèngghir masjid. Pas mokka' Qur'an, nangès rampok nèka. Yasin. Nyapcap aèng matana. Satengnga jhâm ghi' tapal ghi' nangès malolo. Èentarè bân ana' buwâna. "Kok tidak terus, Bos? Kok tidak terus ngaji, Bos?" Nangès katowa. "Arè ko' ta' tao sè nerrossaghi polè dâ' remma. Karè mokka' iyâ ko' ta' tao polè sè nerrossaghi. Dinah marè jhâ' ganggu, dinah ko' nangès bhâi ka Pangèran, ya Allah." Marè ngoca' Yasin neng-neng, Pak. Duh, ta' tao polè ko' sè ngalanjhuttaghi. Ollè satengnga jhâm amonyè polè malè. "Wa ilaihi turja'un." Mokka' langsung ngèntep. Napa bâdâ ghânjhârânna, Kèyaè? Bâdâ. "Wala aqulu alif lam mim harfun," kata Nabi. Tidak saya katakan alif lam mim itu satu huruf, walakinil alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun, al hasanatu fiha bi alfi hasanatin fima siwa. Dan barang siapa melakukan kebaikan di bulan Ramadan, ka alfi hasanatin fima siwa, nilainya sama dengan melakukan kebaikan 1000 kali. Palèng jhubâ'ân makhluk neng è dhunnya nèka ola'. Onèng ka ola' kan lagi? Ola' entar ka tanèyan, èsapowèn bân orèng. Napa salana ola'? Tanè'na lèbâr, ola' nè'-kènè', èsapowèn, dhâri cermet orèng ka ola'. Naè' polè ola', maksa. Èpènyat, Pak, bân orèng apa? Duh, enjâ' ma' dâ' iyâ nasib ola'. Ola' entar ka dâpor, nèddhâ' ka pèrèng, dicuci pakai Wink, dicuci pakai Rinso, diafkir, samènggu ta' èangghuy. Ola' ghâghâr ka jhâi, kalènger jhâi. Arapa? Ghâliyâ' ro dâ' obu'na jhâi neng dinna'. Ola' ghâghâr ka bâji, sabân. Akhèrra ola' ta' nemmo tempat, èyojâ bân orèng, nyambrang entar ka ghâl-tegghâl ka bâ-sabâ. Nyalpang neng è dâun, nyalpang neng kan-bhungkanan. Ta' salamet ola' ghi', èsemprot bân rèng tanè, kalènger sakalè ola'. Di dalam kitab Jami' Hayawanil Kubra, ola' sèttong sa'at berdemonstrasi ka Nabi Sulaiman. Buk-ombugân ola' entar ka Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah, Nabi Sulaiman, ma' bâ'-jubâ' ghâllu nasib bhâdhân kaulâ, Nabi. Entar ka tanèyan abdhina èyojâ. Entar ka dâpor abdhina èyojâ. Nalpèng ka orèng abdhina èojâ, abdhina pon jhâu buru dâ' orèng, Ghustè. Ghi' èsemprot èpatè'ana abdhina. Odi'â neng ka'emma ghulâ Nabbhi Sulaiman. Matorraghi ka Ghustè Allah, ghulâ terro dhâddhiyâ makhluk sè molja kèya. Dâ' remma dhâbu Nabbhi Sulaiman, "Berilah kami fatwa, berilah kami tausiah." Nabbhi Sulaiman adhâbu, "Bâ'na mon terro molja'a ola', berpuasalah dan perbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ola' sè endâ' noro' dhâbu Nabbhi Sulaiman, nyalpang neng è dâun, ta' ngakan napa sakalè. Ghâna kalebbu', ghâna kalebbu', ghuru adzikir ola'. Allah, Allah, Allah. Ghânèka Nabbhi Sulaiman sè ngèdhing, mon Pa' Sulaiman na' rè dâ' sè tao ka jârèya. Allah, Allah, Allah. Ollè 20 arè, ola' sè ta' ngakan pa-apa, yang memperbanyak dzikir, dhâddhi tanokker, Pa'. Dhâddhi kupu-kupu, kepompong. Terrossaghi polè ola' apasa 20 arè, dhâddhi ghepper, Pa'. Sapa ghepper rowa? Ola' asalla. Ma' bisa dhâddhi ghepper ola'? Dialah ola' yang melakukan riyadhah. Dialah ola' yang melakukan tazkiyatun nafsi, pembersihan jiwa, dan taqarruban ilallah. Kalau dalam ilmu biologi, perubahan ulat menjadi kepompong, kemudian juga menjadi kupu-kupu, prosesnya itu metamorfose. Tapi tinjauan secara tasawuf, ola' sè dhâddhi ghepper, dialah ola'-ola' sè endâ' semma' ka Allah, riyadhah dan tazkiyatun nafsi. Sala dhâddhi ghepper, aobâ, Bang. Ngghi napa bhunten? Aobâ nasib, Bang. Mon ghi' dhâddhi ola', mon ghi' dhâddhi ola', entar ka tanèyan, kan èsapowè. Mon la dhâddhi ghepper, jangankan ka tanèyan, maso' ka ampèr orèng, tadâ' orèng sè ngojâ ghepper. Kenapa? Karena ghepper tanda baik. Andi' parlo èdhâteng ghepper, rammè ya berarti. Ta' andi' parlo bâdâ ghepper, keluarga dhâteng. Ma' celleng ghepper, Kè Malik akalambhi celleng dhâteng berarti. Arèya mon ghepper, molja, Bah, ta' èojâ, ya. Arapa? Lewat riyadhah tazkiyatun nafsi. Mon ghi' dhâddhi ola' ghâghâr ka bayi, sabon. Tapè sè la dhâddhi ghepper, pangejjhellin bayi nangis, ghepper dhâteng, terhenti seketika tangis bayi. Kagum terhadap warna-warni sayap kupu-kupu. Sala sèngghâ ghepper, nangis bayi, nyoro tabâng ka embu'. Sala dâgeppok polè bân ghepper, ambu, senyum polè bayi ka ghepper. Apa kata kupu-kupu? "Kalau dulu kau membenci aku, tapi hari ini kau membutuhkan kehadiranku." Nah, rèya lèbât tirakat. Kaulâ kan ngoca' nga' nèka molaè ghellâ', pola rè sè bâdâ è adâ'na engko' sadhâjâ pola mè' bâk aola' ri'-bâri'na pola. Entar ka ampèr orèng totobhi labâng, asbak rowa èlang malolo. Entar ka dâpor, kompor gas tadâ'. Entar ka tegghâl nyèyor, ghemmet sempat bân orèng. Ma' bâk aola', dâ' remma? Jawabannya satu. Berpuasalah di bulan Ramadan. Perbanyak baca-baca ayat Al-Quran, perbanyak Anda melaksanakan tarawih, insya Allah akan berubah nasibnya dari manusia yang hina, kelak akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Barangkali itu yang bisa kami sampaikan. 1 jam seperempat. Kaset CD-nya tidak cukup satu. Dhâddhi kaulâ sèttong, nga' nèka, moghâ-moghâ rajâ manfaatna ngghi. Cangkolang kèyaè sadhâjâ, kaulâ andi' tarètan kèyaè, nyamana Akil Hambali. La, mènabi Gus Noval, tamaso' Kè Wagit, Kè Asim, dhimèn, segghut ngènep è compo' kaulâ. Karna andi' kaka' kaulâ neng kassa'. Segghut semma' ghâlu-ghâlu. Sadhâjâ pesantren kaulâ nèka, aba kaulâ bân sakattas nèka, bânnya' sè mondhuk neng è Madhurâ, tamaso' neng Lu'-Ghulu. Mèlana kaulâ nyo'on sapora, kaulâ termasuk jhughân, walaupun tidak terdaftar, catat saya sebagai alumni Gulu'-Gulu' Sumenep Madura. Terima kasih, begitu saja kami mohon maaf yang tiada batas, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemberian cenderamata kepada penceramah, kepada Kepala Madrasah Diniyah An-Naqayah Daerah Late, berkenan memberikan cenderamata kepada Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Mustafa Ervan, Lc., dihaturkan.